Até de mais feio, teve só e me quem luco me serve, que me snap. Tirena di dewoko twenja negi dei fudo fa fos munwe bali odi tabu na moi di dewoko bakana ya so. Pa moi bakana alen kai moya manteng beidam no be wan oppo. Maar ja, te abi verplichting, te abi verantwoord toe. Dan nou aan tato liwe takira soms in wani. Maar verantwoord toe die jij scoort tapu. Nee, meke you abi fu meke move fu seka you se figade. Bagili anga kintaki tapadi de wo ko ya so taki kaba na do fu twenja negi dei fa fosi mung wisi fa langa ma usitaki u houden vol. U do in principe na einde van mung. De mai taki altijd taki januari ne na mo langa muno sai jai langa so. Maar na monyo na moni meke ai langa so. Dat ja moni ala mai bossen toch. Die zijn maar rulo bossen. Isabi. En dan ai de so taki ai duur lang alvorens zeker gide samaje woko. Alvorens I fare kaeng. I finde monya ini aan bakai ke werkende. Isabi oké de man je woko Fortnite. Ik op 10 snel gide man. Maar je kisi monya munta pudang. Asanya duur 10 zo lang ik kan me voorstellen. Isabi. Maar ja, ujai ni kintaki en natuurlijk een programma na la day wan you bakadina tapa radio mondete ke veda. En dan herhaal je kwartaaldeving elufuyu tapu TV en dat is 20.4. Ik kan met jou je wan san V en wan san de wabi two nummers die altijd ik kan reageren. Dus allemaal voor TV shing ondo na beeld rechts voor mij en voor mij heb je een boom. En dan dit is maar voor radio aan nummer naar 8925 en wie een app komt. Of je kan app ook doet op een nummer 8788547. Dan idee een hoe bedoel dat ja eter. Maar ja, unaf tak en zo aan dan. Ik ga zeggen dan behandel de sang, want anala you I lukt me voor behandel de sang gelijk, maar natuurlijk bakadat die wel lezen de en weet ik notitie voor de sang en we behandel den ook toe dus ik kan zenden kom. Maar lees je aan toe berichten je kiezen. Alvorens we beginnen de items, de topics die we hebben today. Dus dan, we gaan look de berichten even. Ja, dat weet ja. Oké. Dus mi de bezig check Quantoria zo. Daarom heb ik zo afgeleid. Oké, hij maakt ook wat berichten voor SD. Want SD ook zo over een veld voor Abso. Je ziet dat je denkt, beleidsmakers voor. Deze maar die we potje. Omdat me denk dat je a politiek sani. Oké, de mij dat je wel wat jonge nazi. Maar bovenvoer sama je toch geen CV go. Een politieke posten. Een politieke partij. Wanneer bekleed.
bepaalde politieke functies. En dat de man niet begrijpt sana a taak. Eigenlijk een zware taak in rust aan je tap. Want te goine guape fu dusani giyu sevi. Dat ja wang. Ina guape fu dusani giyu politieke partij. Dat ja toe. Maar je go dusani gina nazi. Altijd au de wan afweging. Fu wegi luku. Sambon gina gemeenschap. Maar zij je doet toe. En dan moet de opzettelijk voor. Dusani angata politiek sama. Dat na toli van vel duwet aki is de. En natuurlijk ook kiezen verschillende reacties vanuit verschillende buurten. Die de man angi voor een sportveld. Die de man angi voor een voetbalveld. Die de man angi voor structuren. Een ministerie voor je sport en jeugdzaken. Go en ondersteun de man. Kan de wama diapedi stak je maar capabel genoeg voor de beheerder. Niet alleen, want niet gewoon een stap verder. Taki, unongo potifel gewoon dat beheerder de gewoon. Ik zei pas aan wintiwaya. Beheerder de, maar na de helft voor de fire naileti. Ineshi taki wabakana. Wan trainer e kondama e train de young boy, de pikin boy de go kong. Dus aan dem de bij een pakket toe. Maar aan het ministerie voor Sport en Jeugdzaken als overheid. Die moet faciliteren de die moet zeker de sande. Even na one of two man die ook ja verantwoorden min sap taki a ministerie bij de bezig gaan de onderjalings bij trainen want toe man. Maar no sabi in hoeverre de man de party na la de gebieden. Zeker te weten taki aba kinderrijke buurten. Maar app kon je vanuit Paranam, Tama app vanuit Sunny Point, uit Kommerwijnen ook toe. Ik begrijp. Maar hij acties heeft dat je aan het ministerie doet dan bestaande structuren. De man je beheer afveld. Abe koizi de man voor abso na de man de man wango tot topu. Omdat dat voorzitter de AA20, omdat dat voorzitter na Steven Rijmen. Ama op een politieke partij. Dat de man is spanga sang op pasang a jeugd mo. En dat zware gere hij denki. Daarom met hij dat de man zo. De man skoivi, maar de man meke pasi gitama die poi. Die wani do asani gya konde. Inon do asani politieke partij. Omdat dan een politieke partij abia konde. Ano you politieke partij abia sensi die we investeren voor do desani. Na konja bien en alles mag niet vieng. Omdat dat de mij poti politiek mati baya. Dat de mij do lau sani. Luku van de man pesi lai genoeg. We zien na kinta ki ade ma bewani aliki. Dat de ma abi pesi genoeg pe de ma kago op veld. En de ma voor Sunny Point app. Sunny Point na veld. Pont buiten bakasi nabi. Evram nabi. Paranam nabi. Na fo pesi di mi kaigi ya kaba. Kanya mo nyuna saifu meki ade pesi. Ma pesi de unogo weli de mai de. Uno era ala taki de fu SD. Maar alleen een soy of kaya strekken van verhaalgi. Kijk wel even de berichten. Laat die minister op zo'n veld laten. Laat ze voor een goed veld zorgen voor de kinderen van OS Pontbuiten. Want ze hebben geen sportveld. Dus die zie naar Pontbuiten. Die waren zo reageren op motto. Luku. Nou, meer luku voor filter de berichten voor je. Dat jij Malaysia la santo. Wat ama etaki meer aba even taki SD dan die menga masa yabini sifriti yabini taki. Da yabini gi aan taki en natuurlijk we ke buskonde sama. Aso so bai we bai jalia foto, aso bai we bai una pesi. Isabi na buskonde nyawi pesi en da pesi view na bi wan bumbuleti tapadoti. Maar tama hij make een punt. En na mij meen een punt inderdaad. Want dan taki fawaka kantaki teiluku gona se fu para. De sama bi pandasi. Isabi bijna teiluku gona se fu como ena se de ma bi pandasi di de ta fawaka wi eke buskonde sama na bi pandasi ngakon. We wabi. Mana aleti tapu ding de no erken. Dat
Un lo we como to foto ya to. Ko ta gidi gansa ma fu wi. De lo we gwe. Isabi? Hij nya strijd die demande. De man free de CV gwe. En natuurlijk na pere man go vestigen de CV in je binnenland. Dat ja fu wi. On dat go teke entrekape. U Libia pe overleven pe. We nya fa pe. I begrijp. Dus dan na erkennen voor galanti ne mu kon. Tak jij erkent toe tak je. Bikana pe ala de yali generatie tap generatie de no we Libia gwe. Daar sande inderdaad no be mu muliki. Maar letje ke fami taigi masa ya binyesi de. De man fone sana konde. Maar sana konde ne mu erkenning. En a erkennen die sana konde mu erkenning. Na politiek epe mi asande. Na politiek mu erkennen to. Daarom is belangrijk taki. Wie eke buskonde. Umu go verstevig uw positie aina politiek. Daarna mina itaki. Ino mag de vrij voor kiezen je partij die cheke mandai. Maar je taki you eke wa enkeling aini wang politieke partij. Die nabia a figa busi konde. Die en denken en gedachten no de gestoel tapu a ontwikkeling van a buskonde. Da kan taki yo gwe mai taki bepaalde sani. A kan taki yo gwe mai ebo wege du bepaalde sani. Maar nyanya fa sani se fi nou komoto mi no cheke au komoto. Daarom make me leg ataka verantwoord u ataki fusani fubus konde no se ka bumbu fasi. Dat die dona abopanga beb onder andere. Aso me taki mi taki. Maar den se fi abiatanga fubus konde e fa noudu. Ne make you eke bus konde e piking. I musabi bumpe e potisten. In verstasan di me taki bum. I begrijp. Bus konde sama u de vrij. If was ma fene takina do mi shake ai ni do a denki fu do e dai gimi asama de frey we see abus konde piki de frey ai ni wan demokrasi konde o de ma mina bia bibi de taki de yo de ai nya politiki party ya nyanya fa polo belema fu bus konde ke fa weta ga gon leti afi mi a shake yo ma chanya fu overtuig ai ni de partij de dati inderdaad verbetering na fasi jamukong. Maar jou tampa wan pesi. Dat me kai abo panga bebaka. Dat if ka you on die sheke mo kanampu fu do awoko. Dat mu join. Maar mia so mention. I begrijp. En dan aden abia verantwoord daarom make me taki efu anot do een. Wabia taku wel voor ondersteunen, voor gija tanga, voor gija kakiti, voor gija power. Bika de man man taki e voor say de man a zetel. De man man do e voor de man a zetel. Ik ga buskone de 10 zetel waard. Dat de taki ke buskone partij eigenlijk. Buskone solo goed taki. Defende de 10 zetel. Je voest mi to. Dat te de no do. Daar de verantwoord oi. Daar de verantwoord want dat am ande no kopotai gi buskone taki buskone no tampa de baka. Maar ko de realistisch. E vo tin seital deneng. De mama fede sebi da me takaba buskone mina takaba beb anga abo partisan. Da me takaba buskone bikat te we feti ja letivu buskone da me denki takina wa president tampu wisi ja ja nya wa coalition fusang. Mi be gia force a voorbeeld voor ma abob one day. De man taki de ondersteun. En dat mi be vinden een boom actie. En aan de sande me roep op. Abob zo een boom voorbeeld jij go abasande. Taki de man ondersteun a beleid voor regionale ontwikkeling. De man keur na begroting voor regionale ontwikkeling goed. Of tenminste de man stem voor kota mo boom. Omdat de man fene taki na buskonde sama jape de cha wang, maar twee ook toe de sitaki de man meke moeite voor denki ababeleid voor buskonde. Daarom meke de man de man voordeel van twijfel. Al hoe hel abob jij niet oppositie. Ifu staat tori. En dat die na de tori die me preiki.
Dat je de toli die meer taki. Dus tenminste abob die abun zijn. Dat je swai hora, swai moet de. En daarom je roep op baka. Taki wang. Ataki wie eke buskonde. Ondersteun de buskonde partij. Omdat minabia bibi. Daarom ik altijd met taki asadang awan capabele. De na membe. Akim boton awan capabele buskonde bia. Maar mi no denki taki de mawawa bia tanga ni de partij PDD. Fu mek ya gambo wegi kon opgang. Maar mi denki taki jou tampe ke buskonde woli de tin seital da ja fu buskonde wawaye. Sama apoy ko mo kisa nyu de fu winye pu wana buskonde wan de tin ko go far it aiting. Aiting negi. Da usabi taki ni wani ka wan ofu tu kandete di buskonde ka chai kon. Kodo paramaribo. Dus dat bijna minimaal buskonde. En kan brengen op 13 tot 14 zetels. En dat want ik een belangrijke pilaar. Ifu sasa metagi. Een belangrijke pilaar voor dwengi sani voor halia ontwikkelen voor binnenland kon op een bepaald niveau. Maar wie eke kiezers op de eerste plaats eke buskonde moet maar voestaan zijn voor ondersteunen de buskonde partij. Omdat hij nog ondersteunde maar volledig naar afu we nemen deel in die coalitie. Ik heb van Abob BD, a vorige zitting, de van Bejang oming, die zetel, voorzitter, maar ha precies. Maar de man tanga zei, no kuwan bebaka, anga one zetel, two zetel, de man de man tanga zei. Dan mi de er van overtuigd dat ik bepa bi buboduling, Abob bi buboduling, sandi de wan doe maar vayo doen. Voor de tama bi, yang a gap voor yang a de tama bij na de 20 zetels verschil. Vayo doen. Ja boy doen. Maar via bi 30, 40, 15 zetels. Papa, de ma wabi voor die bumure kan yang ayu. De mau gogo abi voor die bumure kan yang ayu. Mana wie ka busi kone mu gija tanga. A wie ka busi kone mu gija tanga to. Dus dat tag de awi no weke buskone no maar kier de politieke partij. Umu ondersteun de fossi na pia begin. De wet doasan ne ke famu do. Mek you ondersteun de massaal. Sama no kotagi etnis san asan dat mitegi ka. Omdat sama na puya nya fuka di ide. Sama na pui. Ai bala mu puya yang ai bala mu taki fiti da pu se ve nya fuka jude. Ik begrijp. Dus, no man kon leggen etnisch sani. Buskonde na buskonde mu pu buskonde en yafuka jade. Dat is man. Toch? Dus dan massalum die de man ondersteuning. Ik begrijp. Na Beneland Sevi, na Wanika, na Paramaribo, massal umu gidema ondersteuning. Even inderdaad, uwani de verandering. Dat jou gide man, dat we tapa de matapu gagagai ke foluku ya wanta u gija man dat u mag. Taki de mu realiser de sanye ke fa u belang a kwinti waf de di pasa u yede problema di ja kwinti. Ade you bel ook toe en a matawai u yede problema di ja matawai. U sabi o meta problema de te. Dat de sani de mu realiser de san de mu du. Wa tapa de tapu gagaga. Ora da wa foluku. Awo poti ja wo koma un gija ondersteunen fosi datim bigija ini wede ko fustan dati. Un gija atanga ka kiti ja fanodu. De na uma du gansa nyanga di foseitel. Datim bigita igi wa fesi fu fustan. De na uma du gansa nyanga feifi seitel. Maar wabi fu giden a volledige ondersteuning eke busikone me taken baka taki ala de ta buskone bia buskone o mandi jani ta politieke partij. Mi sap taki de meke de moiti ja bija tina juiste pesi ala sama na o mande na wa pesi kante. Na sama denki sama fi a de vrij. Toch? Maar mi denki taki abi o boom fu bundel fu woko samen fu jawan pesi
E fu bepanga abob no jama ho ko jama fene de sevi. Dai mu lu kwanga ya hon di den kita gi disia ye de ma de ye capabel genoeg. A dat kracht si do ja zo. Dan we ondersteunen massaal. En dat we tapa de tabuka ga voor realiseren desani. Bika dat te abia kaki di abi a achterbana yu baka. Dan no one kies aan hij hele remove realiseren desani. Ken tegi. Alla grond directors aan die we iti goya. Fone spreek uit Costa Rica. State daar je lolo je na sana model de ma opotje ome so tu problema nga so tu wede desani. Dat hoe ze even na abi takya ini desani. Na taza ma itaki giwete. Uno man teken een eenduidig standpunt. Isabi, wabi fu fiti kengi pakise yang atasa ma inderdaad. Ma umutanga ufu tu tapu eke buskonde. Anasi no man tak yang atasa ma. Ma umutanga usevi. Ngo ya mi komoto na ala ding. De berichten. Maar ai gomer aba a bericht fu a meneer, ja meneer actie taki inderdaad P na a dingen de. P Pe upanda si de. Pe ukone de ma dia no wan ki pe si. Mwe ke de konde di wilo we go. I begrijp. Ja no wan ki pe si mwe ke de konde julo we go. En na peu pesi mana erkennen na probleem. En mi tijd dat na staat moet erkennen. Maar van staat is het aan je duzani. Na politiek. En daarom moet tanga even eindja politiek. Je begrijpt. Tanga even eindja politiek. Daarom me roepie op 25 mei je koya. Wabi fu ondersteunen sevi. Gumo ondersteunen sevi. Amu de chefe sani taki buskonde abo pa bi feifi be pa bi wana da sa odu sang ana do saptaki de buskonde man di jaini de ta politika partij e ke fa de man jaini NDP ape ai je si de tapu de man mofu mataki e ke fa misika ba jompo vaya de te sani fu buskonde de fu du fa man be jompo ligei so abe bum. Maar sa kya mana ya bia bakana mana bia kakiti de. Ma chou jawa pesi chou tampu chou hopo tampu eke buskonde. Taki no dati mu doa da chou wania dati na onto kele fu buskonde. Eke chou janga 50 60 70 zetels. Fa alikyu. Fa alikyu. Alikido. Ma eerste sanya wi eke voluku abi fu sekai. Awi eke foluku abi fu dwen wabi fu gide ma tanga kakiti wabi fu giden. De ma wil teken een Nederlands woord. Met jou gide ma voordeel van twijfel. E fu de ma dwen apen twee ma mit sabi taki wi eke foluku tampa de ma tapu gagaga taki de sandi mudu de mudu. Akedi weke uno wani ke mo langa. Te iwo kwa sante imu gonyako. Meka dei fu kodo tu gibus konde. En mi tegi o me leisi. Taza mana u konduen giu. Jo gi ala mo hiwortu. Jo da ala sou tu balotele anga yu. Ma yu sefi. Ayu muduen. Ma u sabi fa politieke realiteit jai sana. Taki e fi na biseitel. Hi na u poitaki. Yo gishwiti toli futeng sangwat sandongo. Maar ja, hoe verder wini? Dus op de eerste plaats, met jou solo gutaki, inderdaad, u ondersteunt de man voor desani zeker. Wat allemaal zijn een bericht, maar ja, desani ja no probleem. Maar ik taki meer aba een collega skivi, maar skivi een column vinga de ware tijd. Dus daar maar kai want to transporter ning. Ama ventaki ano manga de sandati. Ama no kai van assen ning. En ja, nou, me checken. Ama kai tapu to sporters willekeurig. Me go vanuit. Dus me denk je, de sande me teke aanstoot al zodanig gaat de sande. Me ke
Andere usevi waarderu egi sama. Dat hij meer tantaki. Maar even wang mai taki. Ja, maar no kai wang sporten ni. Allee, jij van weet dat je voetbal sa. De hele goede de boy je pe voetbal. De hele goede man je singi. Top aynya konde. En kai kong. Bijna je want dat je zo bus konde man. Isabi, maar de man furu. Omenti met de anga kan je wang Hindustanse ning. Well, ja hit hem. Zo bus konde boy. Dus soms au mu bigi tell you sef ya dat in a sandi metayo. No verwacht fu tama fu tell you mo. No verwacht fu taman fu ko tell you mo. Bigi tell you sefi en so you sefi. Ik heb van asan jabe meka detaki tewe gi voorbeeld ja so na associëren van asan we kai. Sma wani vie erg da vie erg. Maar te ook gi voorbeeld ja na van asan we kai. Ramine spanga sma wani vie erg. Je begrijpt me toch? De me gi voorbeeld voor singi maya. Dat trouwens de lai. Dam kakai sai kom kakai kenny bin kakai king koyeba. Isabi. Mi kakai marsha ju. Ja no, maar de ma vie erg. Maar nou is even moet tell you ze nee, na sa ni me probeer voor leggen uit. In no verwacht mo voor ze maar voor tell you. Dus even maar nou aan kai van asana in je kolom. Nou, man probleem. Nou, maar goed recht. Maar nou spara man. You bigi tell you van asan. You bigi tell you Marsha Ju. You bigi tell you Norma. Dat jou zelf je moet doen, sama no moet doen Ju. Je begrijpt me toch? Hoe zelf je moet doen, nee, na sa ni met hoe zelf je moet doen. Tell you de sama fu. We see hier staan no one tell you ding. We tell you ding. Look hoe vast hij komt teke wat mail you feels ja zo. Ah, geweldig hij. Eerste man, de man kwam aan een streaming site, streaming app, sorry, asana konde. Eerste man je pas wat miljoen views. Nou, een boost konde picking. Big up Psycho. En dadelijk me daar een pokoe voor Psycho ook toe. Dat die na Samie taki, dat na wisse hef je moet tellen, maar wisse daar maar een tellen ding. En toen verder dat hem, look hoe Psycho, hij niet gongo saboto. Wat nou, heb je een picking uitgebreid gesprek aan man. En dat dan ook bon, voor welke firma station. Dat allemaal tell Psycho, kan je kai Psycho go interview, dat werken, de baka kenyaning. De baka kenyaning daarna associeer mo. Je begrijpt dat me leg je uit. Hoe ze je moet tell de man. Dus nou heb je een walk, natuurlijk kan hij leuk ala you, maar meka besef de dat je nou wie ze je moet tell do voor wie. Na spanga sa man. Suma nou een kai de man, en hij voel, en hij verplicht. Maar nou wie ze even moet begitellen de man. Dat nou belangrijk was. Tamasari heeft ook geen sportgelegenheid. Tamasari na komen wijnen. Dus de man voor sport en jeugdzaken. Dus we hebben een PC erbij. Voor op die veld. Sonny Point ze heeft nabi veld. Met jaren bericht uit. Hallo, ik kies de mooi. Pef de poti the right man on the right place. Sang asabi voor mongo. Nou, men sabi waarover als mij taki precies, maar ik weet niet zo precies waarover hij go. Maar het zal kennelijk gaan over Veldsani en zo. No, mi denk kita aqui. De tawang, mina fu. Nou, dat me malisi, echt me malisi, Alassandje. Ik wou niet zeggen. Bagili NDP heeft Albert Aboykoni, Gamang, Albert Aboykoni, benoemd. Op zijn beurt heeft hij meer dan 17 basha en kapitein benoemd. In mijn dorp boven Suriname telt. In mijn dorp. Boven Suriname telt 73 dorpen. 17 maal 72, dus traditioneel gezag is puur paars. Oh ja, ik denk dat hij takje meer ook toe, maar
Ja, bini beta ki so aba a traditioneel gezag sevi de zo een beetje baka a zeker voor a wet voor a grondenrechten toli. Oh ja, maar ja, toli taki no. Wat desande betreft voor traditioneel gezag, tot zover misabi desande na volgens een bepaalde lijn de bij wakama. No a konge inderdaad taki. Age ke kabite benoem gewoon zonder iets door een lijn. Dus mijn safa desande kan de zoeken een gesprek een day. Voor taki angawasa di sabi voor desande meer aba desande. E fu na kengi libi ko kengi so dati kabite want ye ta mai taki so mai de kabite amana foluku sama de kabitengi. Dus alade dati jai ni tu maar mi sabi fa Kenya san kengi so danig taki ageke kabiten e kies gewoon door te wan ga man de da abenoem wan kabiten gewoon a kabite naiver tegenwoordig sama. Dus ja, maar gaan van de sande de maar natuurlijk afuveli dus maar ja. De sande na san diwi eke usikonde mu seka fu wi sevito. You mu seka. Dus maar habi maar awa moeilijk san ja. Maar mij het aki traditioneel gezag voor boven Suriname is paars. Dat ja mij taki. Game logo. Ja. Dan denk je ook aan Gomo Vawe. Ja, denk je dat dat bericht heb al zodanig. Nee. Maar met jou taki. Atoli fu. Kobi jasi BB fosi. Maar tagi mi zijn vind ik begrijp precies. Sareman. Het doe ACBB. Het doe en die zijn tagi. Sana structuur, sana model die de mij zette. Terwijl hij niet sana konde. A regering ik gava van de man investeer. Hij niet e-government. De man zeker sani qua verbetering voor a internetverkeer. Ja. En we libi ai ni wan tijdperk pe. A technologie. E verbeter na. En a technologie e meken gemakkelijk gilibi sama. Maar die deed het nog steeds als aan de behalen aan ja zo. Maar daarom je probeer ook door de komende dagen voor één. Ik kan een directeur voor CBB. Ik begrijp dat na massa Dennis Menso na directeur. Of voor dat een massa Anton Paal volgens mij. Maar niet bij de assemblee member. En je assemblee die Palu uit Coroni. Ik denk aan een consultant als CBB. Hou me ten goede hoor. Maar je hebt zeker modellen aan la disande. Maar mijn probleem aan CBB. Na taki. Bijna me want taki. Eigenlijk ik kan doek ala de ta CBB op. Even akte, normale akte me kan. I me komo to fu kwama ma foto ya sa hoofdkantoor fu koteke akte. Da ya toli. Dus als je een mongo als CBB kantoor, dan is het een overlijdensakte. Een overlijdensakte kost 5 SRD. 5 sana dollar. Dat is een gode. Dat is een paya money. Kies je een kwitantie. Dat is een doodleuk aan een mooie versie. Dat is een kwa foto ko dine in. Ai ba, gaduma me yepi wanga konde ya jong. Dus een akte voor 5 SRD jasa ma go akisi. Wa akte voor 5 SRD. Anya tijdperk per Libya in 2020. Pede mai tagi aba e-government.
Ne wa akta no manja mongo dai pu. Wa centrale no DPD sama fu mongo se fika log aini en sukwa informatie print a akta gasama. Dus da sama ko gouverneur ta gasama o teke wan taxi. Dus da sama mu pai 70 SRD kwa foto. Da usaka na albina taxi of mongo taxi vai wan kaide ma dram brandes grakt. Da u teke wan lijn 8. Om wan bus alang me rijbus. Ko go vanuit 1,50. 1,50 toch? Of toegolo. 1,80. Boy, alsof is die. Maar belangrijk, 2 SRD. Go hoor ja 2 SRD. Daar is allemaal tegen een lijn 8. Dat je gwe ACBB. Dat hij gwa beda je go din a stuk in. Dat de mau tegi de tagin kon ta wiki ko teke a acte fu 5 SRD. Dus dat je toesan fu doe je zie die foto. En fu je bi PSI. Hij moet zien die foto. Of je teke wagi gwa mongo baka da je pai 2 SRD fu gwa dram branders graag baka. Fu go teke mongo wagi. Fu pai 70 SRD baka fu gwa mongo. Gi a acte voor 5 SRD. Dat je dat je zei dat tawiki dat je moet teken 70 SRD wagi baka voor qua foto. Voor paya 2 SRD baka lijn 8. Voor qua CBB voor teken acte voor 5 SRD. Dus in totaal dan had 288 SRD, volgens mij. Die je pai soso fu go fene wa acte fu 5 SRD. Tai me vasan de kang. Tai me gewoon eva kang. En je tijdperk die wel libi 2020 jaar. Ah, kan toch? En temet taki aswaik. Aswa jade pesi eke broko pondo anga sipali wini ook toe. No man kan toch? Code serieus. Fua akte die abi van da saide namo na foto na hoofdkantoor mu konja akte de. Mi no man fusta san kan de directeur hoe kan leg me uit. Maar no check ya ma abi woord toe. Ama abi woord toe genoeg, ama abi reden genoeg voor leg me aan dat uit. Want ana di sama ita mongo to. Ana di sama ita brokopondo to. Die voorzieningen moeten getroffen worden. En je tijdperk zou wel libi. Dat is sama ka guape. Dat is sama vinden alle de documenten die. En dan gaan geweldig documenten toch. Zijn er gewoon centrale no defu alle den kantoma log in. En de ma voer zoeken informatie. Printa informatie uit gide sama. Saide meke burger moet meke somme fu kosten fu vene wanko de akte fu 5 SRD. No kude eerlijk. En dat die me taki ageke de manai first dan taki de man jape fu duwa woko mana woko gi a volk imudu. Ana fu doen ja volk, ana fu pina volk, bika di ja pina. Fu akte di abi van no doen he mu pai so fu money, lasi so fu money. Na doen ja nga chocho jape to. Stel je voor als ze de nee woko mungo. Dat want ik moet lassie woko day bij. Los van 280 golutoli die megi. Een voorbeeld megi. Als jij woko als die baliwini. Je moet fika. Je woko fuko teke acta san ja kantor. Dus dan mi wan sabi sade ma isu de doase bibi. Sade ma isu de denki. En voor de mij denk je verbeteren en voor dat dienst verlenen. En voor dat die nog zei dat hij gona a CBB kantoor de. Na kuku ik heb voor jij niet voor koi. Wat bobo service no dat ben niet eens. Van de mij senyo me sabak bulu guana. Dus me begrijp dat de mij taki ja denk de CBB kantoor na bibo de daar de sama se film chai de pampilako. Wat voor rammel is dat?
Dus dan de sommige man die de mij teken long toe niet dienst hij poti gewoon ne sidon. Dat de man dan be kan de boude bijvoorbeeld no. Teki ik het de rond af. Ama de teken de stukken. Ama tjai de stukken qua paramaribo. Hey, voor des mij voor werk die niet 3 werkdagen. Daar wijze van praten. Ama teken de stukken ja maar beetje hij continue. Want daar de. Ama tjai de stukken. Dus mij go naar desbetreffend CBB kantoor. Asa mij go teken de sani. Dat is een makkelijke optie. En een mag voor kost als staatmoney. En dat is samen hoe je doet toch. Dus no man kan je taki money no de voor pai bode. Famonya de voor pai bode. Oh me manja de ministerie sudon so kali. Meke de ma de tom bode. Wat doe je met sama de ma iteke no favor kise ego ya. Isabo me sama de ma iteke ai ni dienst. Oh de ma denk you ai de toli. Una problema é natuurlijk sa mais ku woko mfene woko. Ma wando ke sa ma de fu du de woko to. Because ma poi fene wa piki woko fene wa piki monya muntabu. Abu. Ma we ye natuurlijk ku sapta ki de politieke partij je doet dat na po da verkiezing steun de. Natuurlijk de sama sa ni regelen na te ula ju verkiezing of verkiezing passa. Da wo wan sende de sama gwa usubaka. Ubre, tige de sama je fene wan pikin bele. Ma efu dati no mantu mi taki aba a technologie die wel libya ini. Mi no denk ja san de moeilijk dat de manu ma zitten wan netwerk pe de verschillende CBB kantoren abi toegang voor ma print de sani uit. Die man behandelt de aanvragen. Je begrijpt? Dus graag niet wanneer verneem van een directeur, sana een probleem. Want dat probleem toe bijvoorbeeld naar de sama fuma wina dat toe. Zeker de sama die geboren rond a binnenlandse oorlog. De sama lowe gwanda. Dan hoort de sama die geboorte akte van nodu. De fene taki mu gwasola. We fayo gwasola ifi na abi fasi pampila. Fayo gwasola ngo sugu pampila. Ina itaki atal. Ina abia nationaliteit. Ina no een pampila van dat. Dus maar die deze maar kon. Zijn er met een regelen om maar tref. Mina het ook bij deze maar je met de keuze. Bika no vi wan met een piki. Zeg ik ga go met een picking. En die wan van je aan pampila san. Dat is jij. Dat jij keuze je met. Maar ten van binnenlandse oorlog. Ook mensen maar logwanda zonde de be wani gwanda. Tawa be janga be. En dan met een picking daar. Dus dat voelde ze maar kon kabade ze maar koya te de schrijf en dat savu sende de gwaso la ibi yumo. Na chocho nga duengi de samato. Dus dat mi no ma verstaan ete sai de meke de mano ma tref wan regel en dat de san de ma regel. Want me aksi mi sevi bijvoorbeeld des nezi je koya. Tama chaga di fuku fo shai koya. Aso de mai sende de mai go suku koborta akta shina. Dus dat me aksi mi sevi. Dat me actie me sevi gewoon. Maar san dat dan een forcer san niet toch. Me vind dat je forcer. Je forcer zeker de sama die geboren in een periode van binnenlandse oorlog. Me vind dat je forcer de sama. Omdat u sabi als staat als kone u sabi dat je na doengi be chai de sama gwanda. Da ibi you sene mi taki mingosu. Fami o go taki fansi fu fenya pampila de giu. Fami o doeng. Terwijl mi abi ID kaita, mi abi sana paspoort, mi wo kwa sana, mi draag belasting af. Maar toch ai kwai ni wede fusene sama gwa so lang. No kan toch. En ala de sanya san di de partij di me taki de buskone partij mu go luku. Mi no sabi fa de san de ma de san de mu los op. Ona ta san ni feri fa yo gwa so lang go su kwa pampila. Ina itaki fancy. Ina fancy. Bika de sadam ka kisi you da de post you. Ina mi pampila van dat toch? Yes, man. Dus dat is Sunny. En me make hem mooi. Die echt me doa mijn best. Voor mijn vrienden. Voor mijn vrienden. Massa Dennis mensen. We van een leuk me zoeken. Anton Paul. Voor ja de man. Omdat. Voor garo tabu met tijd. Dat mino man begrijpt. Zeker de tutoli die mi kaya. Mino man fusta. Mino sasa de man taigi mi. De man wabi fu taigi mi. Bumbu san voor mi verstaan de man. De man wabi fu taigi bumbu san voor mi verstaan de man.
Omdat we zien je taki voor binnenland kan de binnenland meer sapé kan kijken op internet verbinden. Bika bijna a hili bij hier binnenland abi internet verbinden no. Dus de man oma taigi me asan net taki internet no de man oma zitten netwerk. Dat de man oma haal aan. Kumongo jude letia. Te de man be mekes examen want me amongo mi go koto. Na man tembe bijvoorbeeld als schoolexamen bij komen to ja zo rijgwa mongo. Dat sampasa even u voor werk ala de aanvragen. Dat is een voorbeeldje. Dat is een voorbeeld. Meer vind ik het moeilijk want toe. Toch voor de man teke man show aan pampila qua foto. Teke dossier iba kachagwe. Maar voor de man zit een netwerk per deze man kan log in abi toegang. Na achoni, na mongo, na kaikong ala de binnenland pesi. Dat is makkelijk toch? Maar hij zei even moet je go doen aanvraag je pa even go mongo da no inko teke wagi fu kwa foto taki je ko din en niet eens teke je ko teke. Ano je ko din en. So kali so tu fanya nga chocho libi. En dan fu dat we poti sama aini regering fu se kasani ju we poti den fu meka libi makkelijk ju. Ne poti sama ira regering fu ko chocho wi. Ano dat we do. Hoe ke folu ko poti sama fu ju wanya libi gomo bete afu dati bi kana akone money e teketo dai duan buo ko meka libi ko makkelijk ju meka libi ko geriefelijk de man yo taki ma uno kai duan sani I jabe ine efi no mando ko dan komoto im komoto to what I mabba denk sani je meka sani mo makkelijk ju ino me kwanga sani fe fukawati ino me kwanga sanje fukawati. Kan toch? Omdat Sudon da denki luku ba boy. Fu wan akte fu feifi kolu ne me lasi beina. Da me give fu mongo. Da lasta sama din komoto a guyabano. Lasta sama din komoto a guyabakono. Lasta sama di mu komoto a beitel kon. Mata wai. Mungo aletia de. Wa ije si rei go rei kon. Nee, na 200 zoveel bijna die barkie golu. Ko ronding af. Dat kan toch, man. Dat luku na toli de meta ita ki me ko stem gide buskone partij. Na toli de meta ita ki me ko stem gide buskone partij saide. Want luku an hi buku toli fu feya pegi buku asiko misi kaba jompo konta ki procedure no woko anga disi dati man no icha jompo konta ki procedure na woko fu da some money de sama ipai fu acte en pai bes kwa foto ta procedure no bung uno ye misi kaba ta san dat noiti ba dia bi kaki so dia bi dat crack so sai de meke na yo poko ta procedure fu sei be di de sama waka gwa benalande se vim kote ke acta foto no bung opotampu no potambu ko ushaka kiti fino mana fudi de machai buku go. Dus daarom ik met taki mi lobe ala de man fa mi sika ba jape man bunga ma idwe sani ne fasi na ma fasi aba frei. Toch gimi ai shudi gimi abuskonde piki. Ma duwa sani ke busikonde abi winya yutu. Duwa sani ke buskonde abi winya yutu. Opo yu mofu taki na procedure di na procedure sani ye taki so. Taki procedure di de mai wo kwa se ibe yang ade sama fa benalata no bung. Mekana ma wo kwa procedure ka fa procedure mu wo ko. Wat no ka ja a Stoelmans eiland dai mu komoto ko teke overlijdens acta foto to. Is er maar money elasi. Da zoi dat krak tampu. Na kya tafa tapu taka procedure mu kengi wante. Duen ko si. Bika iligate ipu ala de buku fu ya pa recto. Alhoewel mi no de een sanga model de. Bika mi takanga wa tu juffrouw ook toe. Die de takasande de no besa bien. Eso de sama ichai buku kwasiko. A media take juffrouw se fi etekia buku leisha buku lukwa buku efa buku bungi de piki da ipochen. Efa no bunga na ipochen. Wat a media take juffrouw se fi a train tapa niveau fu. Malaysi wa buku en sabi a buku efa buku bung. A buku di de chai go de buku de nai kwanya a onderwijs curriculum. Omdat a buku je gona media take de na sama wanyo leisha. Sama di no wani leisi santoki buku ana hi leishen. Asama di abi interesse taki mi leisha buku fu bagili da hi leisha buku fu mi.
Ja, lees sami abi fu taki sami gedachtegang. Sade san idi mi poti. Dus, asan di... Ja, ade ma libi, maar mi no chasan de fu wansani. Maar alleen mi wan so itaki, dat na toli dimbe taki na begin. Taki meke weke busi konde, meke wan lazy, meke a lazy a 2020, meke o so itaki, ko stem masal tapu bus konde. Ko duen fa lazy a meke o luku, meke a de taki, u gidja mandat u tampu jowa de baka. Da meke a de taki, u tampa de baka, da meke de so isa de poidu. Ma no mu gidja piki so. Ano kanta parte e konda de fene se itala ni beda la duo de parte fu bena. Dat wat aki uno gide ma mandat. Dat wat aki uno tampa de busco de parte e baka. En a sande mu kenyi. En a mu teke na afar ki se a mu kenyi kaba. Meke so itaki de busco de parte adia meder heite meesta ko bigenya benalante ko. I begrijp me. Dat wat ik daar wat duidelijk signaal hoe gita ki u gidja mandaat fu du sani giwide no mu kota yu taki de no poi du. U mu giden ate giden da sabita ki e u gidja mandaat u tampa de baka jajaja. Isabi. Dat is belangrijk san no. Maar if u afika enkeling, de man tak wa enkeling na wa drenkeling. Isabi. Dus u non poi ficar de man al huel de man bun de man sabi de sani de man busconde piki u lobby den. Maar u sabi taki de man abia kakita ini de parte ipe de fu doa sani sang mudu gi busconde. Weke busconde abi fu tampu jajaja na wan pesi. En u fecha feti fu en pede poi yo ye piu abi bi de mi abi dati mi abi yo ye piu mana weke busconde mu tampu jajaja fu bigya sani da yo ye piu. Maar de no poi bijanya fuka de demande. De mata ki de manjanya hol fa leu. Wete ijanya ulo fa leu. You know, poi se ka di do yo di don pie ke idede. Ya di don pie ke idede, you know, poi se ke to. Luku masa ya bini ya, hiho ya bini. Na wasama di be feti gasa makafona sania. Fa fur ti de ipiade. Be na no hamano sapia mande. Ma u sabia te to me chai kongi wa ini herenere ngako me fresu op. Hiko ya bini na wa madi feti tampu. Ja sama ka fona sania. Ma di de mano wan fure de maskoto amanto. Pe hiko de. De ma wan ta yenta ki hiko na be wa bu parlementarie. Je toch ama fetigi akronde rechten san ja van ons kon ama tampu taki sana mu fura van ons uit. Maar die de man no dena san de man skotwa man. Hiku wa ni NDP abe de usabi ja van ons kon in 2007 at so de ma be cha san de. Dadi masa sifrit ya bini taki du. Mas ave ni si ambe di de ma kisha fonos de ma governor taki yade no man gi wan start ai ni wan start. Ma bibi be de taki pe hiko be de bij voorbeeld da NDP da NDP be o realiseren. Ma no na se fe na fukawina. Nee, meke me taki taki everywhere ke buskone se vi no teke a overhand. No gi se fi atanga ka kiti fu ma bi mo power ai nya regering. Da wa o man doen. Da o fika samana fu do gi we chai. Ja, dan zijn we ook bepaald van jou doen. Because van ons de duidelijk. Van ons de. Ik heb vast aan die moet doen. Ja, best de fugo sukunjung passie. Natuurlijk, je gaat maar altijd afiti maak fiti. Je begrijpt? Afiti maak fiti altijd. Dat is een probleem. Isabi. Maar dat is nou belangrijk zijn, zou je taki. Maar wat bijvoorbeeld je haal aan de. Ku Hugo ya bini ama feti altijd ama tampu. Ma no. De manaki ama pocha wanse. Wanyama no wani. ama niting sa manja sana ya monse. Je begrijpt dus dat na de belangrijk zijn. Zou mu holy fast. En meka de voet tide. Sam takiaso. Libe ni you. Libe ni bulu. Leje ga tolivo jama sede gimi taki de mano kaifan asening en asan hachama. Enya asan a kolom jama skivi.
Mi taiga, ama nafu kai van asen. No verwacht van ma kai van asen. You begi teli van asen. Meke wie eke buskonde teli van asen. Dat na belangrijk sani. En dat zo mi wani trek alleen de godo na politiek toe. De ma ook kaya maning. Ma lobby a fi de man abia ini jati. Maar je kan busconde verplicht van bien. Je verplicht voor lobby je bahala. A big kel tai gimi taki efi poi long we fika yu kaka. Dai fika yu lutu dai kagwe. Maar no long we fika yu kaka to. I kaka nya yu lutu. Ala pe ija janga yu. Dus sabi pe yu lutu de. Was right af want dan. De ma habita bijzonderheden of staats aan die de mam doet. Overigens, mijn feliciteer die kan aan haar personeel voor Aero. Want Aero tapu 50 jaar is de mi begrijp. Dus mijn feliciteer de man. Saide meke den snezi sai kwefene pampila ma usana man sa go meke asolang door a binnenlandse oorlog apoi vede. Wel erg. Inderdaad, man, atoli de men takito. Dus mina habia probleem taki des snezi no mag vene pampila. Maar mi aksi mi servi evu ala leisi sa de ma bi wan geboorte akte voor duan sen nya konde. F de ma isene de mangwa China go teke geboorte akte. Wat dat die donga usana man die geboren Afghaanse. En zeker met taki abade sama die geboren rond a binnenlandse oorlog. Dan je vindt misdadigend. Wie mensen de sama gwanda. Zo mensen. Want wasana man tu die geboren Afghaanse. Mis even tu mia want tu. Die geboren da. En elak mi etai giren taki mi no godo san dat. If the man want him go, that the man give me money for gonna go do all of this and that. Me no man go. Me na fancy man. Radi me gonna sa me otaki. Me sana man me bela mi ID kaita ala santo. A pengu chai pasa hi benelanso oleg. De mu de ai chai fuka ayati fasan date. Ano kan. Dat met taki mada. Sana verbetering en verlichting die a overheid die a state chai givi. Amo hebi de mai potiju. Daarom mo abi fukisa sama. Die abi a fi. Bika geke de manoman denki piki so poti de seve nya pesia fuka di we chai. Ay nya geval ja bijvoorbeeld. Imma poti seve nya pesito. Voilà lees, ik kon ja deze ik kabata ki papa ku yang geboren die sang adisia la san voer in de man schrijfi in ya kabada so tu constante kwasa na fuko suku gwaso la fuko suku geboorte akte. Fu tu mi no man begrijp as aan dat. Bika next night ken ina geboorte akte motok sai ken ine Asan de sama chai den kon kabadi de ko schrijven. Sai ken ine mo fu ala you de me go te ken chai kon. Maar o actia directeur. Want dat mi echt de man give me een boembo antwoord. De man onko taki laulau san ya. Want dat o taigi den taki gewoon taka laulau san we taki. Je voelt no wan doasan da no wan doen. Maar na laulau san we taki. Dat o taigi den gewoon. We zien ja zo dat je hoefdraad of vervang a douaneleiding. Dat me denk, die ja doe voor tweede lezen. Want dan maar zelf je bepot een hi soort team voor. Maar zelf je bepot die de man ja zo de man van Lobrecht en ala de man dat. Dus dat is mij vervang de man baka. Oké, uno, sa sai dete. Dus dat, we begrijpen, maar ja. Uno, sa funa een schandaal, ja, douane de baka of sang. Maar ja, natuurlijk, ube. Ube, begrijpt dat ki. San no be.
lolo so boem aduana pe. Dus we zullen veel meer horen de komende uren daarover. Maar we horen ja zo. Wat dit betreft. En dan midden kita ki tamarang ukang ukang godo. Maar informação de ikang Apple je, ikang Apple gewoon, isabi de nummer. Want hoe de overtijd. Ik ga Apple gewoon taboe 8925148 of 8788547. Ik kan een bericht kon gewoon dan we lukusan e pasa sang de precies foto. Tidak na woensdag hè? Bueno, tidak dan tidak da wabi gongo saboto tap TV. Da wabi gongo saboto tap TV. Dat na 8:30. We hebben gongo saboto. En dan Tamara we hebben herhaling voor Kinta Kita voor radio. En dat na 11:00 tapu TV, sorry. Tapu TV. We hebben. En Tamara o de aso baka wanyo. Ja? Dus tama ang wanyo aflevering voor kita. Ki mi bio dai wan poku fu psycho, dus mi abita pa playlist. Da o dai dati. Op dat ama hal 1 miljoen views. Ja? En dus hoe feliciteer psycho ang hi band. En dat is een prestatie voor Busconde Baka, dat Trackdrip, een streamingsapp, dat de eerste, die pas al 1 miljoen views, dat is een Busconde picking. En op hoe lang dati, maar ik kan tellen dat die na voor wie, en dan, we gaan niet vinden. Dat wordt daar, ja, ook voor zij kan je. We gaan eruit, maar dat die me daar voor Prince G eten. Ja. En dan ook is ja tune. Abum. Dus oli sevi, go denka tori samtaigi, taki 2020 ya nomu pasawi. Busconde mu jateli en fa busconde jateli. A tewi gide busconde partij. Ja. Ala de zetel die deva nodo. E fu tinja in ya binnenland. Ano kantaki wanta partij die no abi. A busconde. Hij fustanje tonton. Kan ik vinden de meeste zetelen in de Busconde. Als aan de nomu kamo. En een tjai van die koning. En ja elia. En me ook giden. Busconde partij. Me ook giden. Ja. Me ook tampa de baka. Me de soy de se efitu. Omdat efi abi for zetel, 5 zetel. Ja ta partij. Die hange mu ook samen. Abi 20, 21. Papa, zo doet dat hier abide. Ina abi taki toch. Dus dan, wat hij goed doet, maar nou zeg je doet. Maar meke a lazy, meke o soy taki Busconde poi tampu. A one pesi. Nou realiseer san Joseph. Bikam tay inafu denken sama nafu kokoli sama nou dugiu. Sama nou dugiu. Teisha kwayu. Ajabi wan fili sani fiu fanodu. Da okopeke a lobiu. Ma seka fuyu save ya seka fuyu si bi pesi. Sama na iko meke ibedi gi. Ai save mu meke yu bedi.
Yeah. Dus dan kou teke dati. Dan wo kwanga dati. En dan we bibi taki van die sako. Ja, Holly Sefi. Tetama angawa new aflevering voor Kentucky. Ja, en dan vergeet tideneti dan wabi 8:30. Gongo sa boto tapu TV associé 20. Kishu sabi ko na wambaka man. Embali credit. Luku da drumu. Mananga tanga sopi. Mananga luku da garu da kari di bisiki to la de tapu. Luku vade vanya.